J.I. Kathar akehai APHLC amei pulo alangli kopilo pu ho, nelitum kipu abangke dharna along Karbi akhei hiyan yan chesorsa nangnelo pu alam si nelitum kipu. Laso along kipu ajoine pensi kedamtang Karbi aron abarim armu chingro amei pi ahut sitame hala akehai Mongol Sing Ingti ke la aron barim amei kebi ke horbong arnam ke, horbong kepa-ot ke chokche tangho, ke bang aso aphan horbong pa-otdet ho puke nelitum horbong pa-ot me ma pa-ot no ke nelitum kurusar atum si chinilo, je horbong ke bong kejoi pulotangte bate lapu ne bong jongjong pote lake pa-ot me. Ahem angtar abong le nelitum kepa-ot dam kali. Nelitum ke lapuson lo je Karbi akhei anim aron sitame pirthe akhei along kopilo pachethang nangpo aphansi nelitum kadokave an tame la methang Karbi aron barim aron nelitum ta laso arni ke bongsi arnam ta kepudunlo lapen neli rideng pensi laso abong ta Assam a Chief Minister CM Doctor Himanta Biswa Sarma anta pilo lapen peran adak nangkechetongdun kethe keding pen chenglok kadokave an neli methang ahem adak pen ponsi neli si kepajir damlo. Lalo, lasi non ako ladak reply longthulo je, akehai Jiten Phangcho amethang YouTube channel along neli alangliphan kipuji abangke Karbi aron barim aron along nangchijoknedet nangji APHLC atum an neli kachiningri abangke lake nangtum kemesenji angthek langpedetji, lasi nelitum KKCA pen abangke nangtum aphan lason jongsi bare bare amethang methang YouTube channel along lapen Facebook along sitame comment meme henono jongsi lason nanglitum nangchepaklang anbom pote la nangtum kamatha ajakong masi avedetlo pu angthek chepaklangdaklo pusi nelitum nangjongji. Lapen nelitum aron barim akam rong rup ajo CMN kachethan dam, rong rup ajo bongchin bongkrok aron kachepaklar, Karbi akhei anim aron itum chepangthirjir nang pu kedo jongsi nelitum kachethan kachimum jongsi nelitum aphan akeheno pu jongsi nangmathadun pote hala akeme abang KKCA along vangnon, KKCA ameiphu akongchun abang nangcharinon, J.I. Kathar tame mate Mongol Sing Ingti tame, Jiten Phangcho tame KKCA along vangnon, nelitum aphan nangchari nangchalom punon akemesen aphan nangklem piponnon pusi nelitum kehang ponlo. Kale ke laso alam abangke rong asar rup asar KKCA atum an nelitum chedon sar kali mai lang di. Jongsi nelitum aron barim keklem jongsi henodak akam pote akeme akam vangra KKCA along meiphu kongchun abang arpu nangdengnon, vang oi dak CMN porom puthi ahai nangthannon, nangcharli dak charli alam alu nangthannon. Sitame lapu nangtum Karbi khei hiyan jan nelitum ke nangne, nelitum ASDC along nang bongchin arnam pudun. Hala dak non akehai Chandrakanta Terang aphan arju tame, lapen Premson Bey atum aphan arju tame, nelitum KKCA lapen Pran Munsi hoi peta ASDC atum along ta bongchin arnam pudun, KSA along ta pudun, asong tin along ta pudun, pi pulo Karbi Honghari atum ke madu keche kebe Naga nara asim ahom khai suri le vang ta se nangchelang pote nelitum sanglang pidunpo, sigar pidunpo pu nelitum ke lake aron barim kachinghon angtheklo. Nelitum ke lake, nelitum ke Christian aphan le se akino bo pu alam angve, nelitum ke Muslim aphan le sanglang no bo pu alam angve, Karbi akhei atum ke pirthe jati arpan sirkep arjon sirkep along, arpan sirkep arjon sirkep along kereng an akhei aphan ke sang ta lang un, seta arti un, amen akur ta lar un, lapen amen akur ta ir un. Lake nelitum Karbi aron barim atum ke laso ajakong do. Pen imen ikur kachelong ajakong pedak bang longle, kopine adhorom dun jote akur amen akaprek ni pu alam angve nelitum ke. Nelitum adhorom ke arnam si nangkebi, komane kitap pen nangtok voi le tiso kachetok kali neli sita, komane Timung ta lata mane tokpi voi le kachetok kali. Hemphu Songsar Recho, Hemphu Mukrang Recho si nangkethan laso jutang nelitum non la chirim peme. Lasi APHLC atum aphan je lapuson bare bare KKCA aphan lapuson bare bare nangkipu Wilson Tisso, Wilson Tisso pu laso nangkipu abang jongsi alanglitum nangpubomlang pote alanglitum aphan kemesen angthek avedetji pusi nelitum ke pachinilo. Athe J.I. Kathar aphan pu tame neli tame chingki dam longlo, poho arbak dam longlo, ahem damsi KKCA alam ta keplang kephi alam ta itum chethan dam longlo, tangka mahas tame nelitum ningme ningdo pe chohang dam longlo, alangli nangpidunde neli ning oi-e. Ba akehai Rajen Tisso Rajesh Tisso punon, Rajen Timung punon, APHLC atum mena chingki phun mati ha. Chemesen Angtong Ingti keso, ahem along keso, hadak keso thektik ahut, Dimapur cheponpe aphrang ta ahem along damsi ne bongchin arnam pudunlang. Akehai Mongol Sing Ro bongchin arnam pudang Angtong Ingti Kathar hem. Je, netong APHLC lo ma, netong ASDC lo ma, netong Congress lo ma, netong BJP lo ma. Ne lason a party along achoi kachingchoi ba laso a party, laso a party pu kachipu aphan le KKCA keseng kali. KKCA ke Karbi ante Karbi lo, khei suri aphan kosonsi ning imi do-an aphan aklim angpha sarhu sarhang phulok puchi aphan kosonsi tovar keme kethan pon thekra, pirthe adat, adet akai, pirthe adet akang along, pirthe kiru retik, mindar kiru retik along kosonsi kachari dun thekji ma. Halasi nelitum kejapon. Pini tame lasonsi kachethan. Pini dak bang pharo isi sose arat pen itum chethan longlo. Pen non ladak alanglitum jongsi Karbi chemesen nang pote dak KKCA Langpher havar amei along nelitum dak bang suri kethom phli arat chingrum doji, halaso amei along nangchopha ponpo, bongchin arnam pura pen nang la APHLC atum aphan neli laso abang pini pachini dak. Nangne chethong nangne chechok nangne chetheng nangne ning isivet pen do nang. Akehai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong atum, nelitum ke KCA aphan ke BJP nangpon-elo pu konane angthek do ma ave mati. The Karbi te Karbi lo, se Karbi nang de Karbi nangpo, bongchi nang pun tha te pudunpo, lake aron lo, lake maju akurusar ta lason lo, the ke KCA pen pu abangke Karbi aron barim dum sitame adam asar hem tun doji, do nangji tangho, chojun ahut kosonsi kejoike ma Rongker ahem do nangji, kithi kejang ahut joike nangji, biya baru ahut joike nangji pu la Karbi akhei aron barim atum chairman ingpu pejani pu aphansi ke KCA amahang pathe. Komane aphan kachelang de kachemintor kacheminsi aphan le keklem kali apotsi lake nelitum aphan bare bare lason aphong aphong lason nangkirui lem dia, akehai Jiten Phangcho matha pame non, kali pulotangte nelitum lope nangtum abang akasirsak dokok-i pusi nelitum abangke pachinilo. Athe nanglitum adim asi avedet pu nangtum methang lake rat pen kachemeji alisi ke KCA pen nangchehai nolo pute nangli rat pen kachehai nolo pusi nelitum nangjong unpo. Kardom.